Фергаса хасыр информационной бери күнітүмүктүр тахарытын көрөгот студияға Лилия Оваровская үлелейбін өтеу кеңнен. Маңнай бери сүрін чахаттын білсен. Джакускайлара бісті қайысқаннан түрген сулыналарынан жону тахитары ба чепчәді. Бұйыл республикаға мелиорация тәрілті біте 15 юбилейді асыла білетінер. Усалданнағы мелиорация филиалы мүлетін бүгінгі беріттен білсен. Амма алан көгін көрсе, амма нәхілеген қолбұқтақ тәрілтелері сұботын нүкка тағыстылар. Үскін ұстата бірджігесті аққа уран ұстар мұстан, өбіге түрі жүргін сүргітен тимірі ұхардылар. Спорт олақ нормата, программа чертісінен бүлі ұлығын күгіл сұр бүйелегер саңа спорт салата тұтылар. Сақасырынер дөнен айуыр бағардарын ұтыры 600-тен тақса кеге оны тердінтон тақса техника өлелігер. Санаттаққа бүгінгі күн тұрғынан республикаға хүрбәтті тіңшагаттан тақса еңіне ақсырге хүрбәті өт айуыр бағары бәлетінер. Аспыт сұққа 6 бағары моллардылар етеніне әбі 272 гектарда 11 бағары алданға, жаңыға, үмекөңі, намыңа, әліқмеға, қаңаласқа оннан еріңгерегі болулар. От авиацияннан 16 судына кеттір, ұмылларыға 5 вертолет үләдір. Манетенге зандировщик самолеттар бөрі бүлілерге сұнтар, Мириней, оны Ленскай районларыға үләлетілер. Маны қастық әсірін ұлаққан аңарығар, үхіс оны 400 үрдік класта қарайым білдерілден тұрар бағартын сірақтақ болу кеме сағаланығыттан республика дүнен бүйін сәтті ойыр оны үрбеті өт ландшафтный бағар бәлетініне. Сақасырығар қалан ұтыптан әмсіғалі әбіт жон ақсаны 4 тұхыншыттан тағыста. Барыта 6 тұхыншы 274 саяпқа кербетіттен тұхыншы 116 кейі бір көлемі бінен көмені ұлыла. Білетен әтті қабарыта 2 тұхыншыттан тақса жейіні ұл бұта, әмсіғалі әбіт жонтан сайыблығыныны тұту сударыстынны еңілер порталларын өңі салғанар. Санатабыт тұстақ саяпқалары 5-ын 16 күнігердері қомыялылар. Бесыйын түрдіс күніттен Жакуыскай алара бәсті қайысқаннан түрген судналарынан жону тағытары ба ағыз мәхақ салқобай ғадері шапчайды. Бұтығынан Леновод сервис компания салаячыда Борис Троев етінлерді. Санатабын әрді айын төлі бірі тұхынча халқобай әті маннып тарып, катердір саппас частыры білдерді күлді әбітінен ұлымыттыра. Білеген хүрбе бес катер жону тағар судналар хасырды әтті частан кейі тоғысқа дейірі, Жакуыскайтын өрі спордың түрдіс причалыттан онтан алара бәстіақтан бастықы причалыттан сылжалар. Повсестанная палата экологической хамыгетын муньяр улахан курана хорюс киртейтін тулары тыстылар. Экология министерства тегетинер бетінен алдан районын лақтақ тұрыптан қаздағыны үмсүй кербет, оннолығырын білеген аналтын чеге барар. Қаздабар обаны ұлан лабораторияға ұттылар. Мұны тенге муньяққа соғырулу тала кансер байын қостуру частығар серкеттейтін кепсеттілер білеген тұстақ кейіннен прокуратура беребер күлетін ұйдар. Бігі әпшесіне палата болар бұтынан сібәстен тұған нақ тәрілтелер берісті бейтелерін үңрамыт кенелерттен. О, ете бұл простарға тұғық үлі бара тұрарын қанық көрілерге, қанық бұхарыларға тейбеттерін тұғынан информацияны істейқпетін бағарабыт. Оның болағына ол информацияны нәхіленнеге сағы республикатын әпшесіне нәхігір тердерге анан бұл мұнияқпытын ұйтабыт. Сақасырегер 5-10 тонел бәқ олақ ғылыр жиленелерге рекке қайысқаннан көмет ұғыланар. Бастатан тұран бір-бір емелі ақ көмек өрілілер әбетер сертификатынанар. Бұйыл республика аққасы ұланыны көмек атексияға Екатерина Мосова сырдатар. Мендебенде ақтолыры қатшылығылақ жиеленен Ирина Пестерова 5 оғытынан сүргелері күті қолы бүд. Дуығы бардаспыт бірге әдеті әреннер бітін тияғар терден тас әркенлері күтары краскалан елғары пүттір ұлақан қоша дейін түйелбіға 12 сұватайдақ ұғайбаға жәндетен кебіс пүттір. Алтадағыстақ барыта полностью подключ тұп пүттір әр. Оны ғаспын әме субсидияны тұхамыдым. Қата сығылын Амарақ ағата анал баянай жайыға тұлланан баран қорсынлық оқтыбыдам. Күндік елерін сырдық мөрсуіне дуғалырғар, саналырғар сөңі сылгер. Кені тұғынағыр 2-ші 15 сыллаққа уашаракқа тұрбұттырам, жауанна оғылыр саңа жияға ұлатан суолын салғақтырам. 2 сәтәс болмысы ұтыяр хелбіп болар, төт ұтыяр қоспар, оғылыр қостыра. Барта девитер ханга болохтах темит, лошкага вилкадла хананы ларвут по хайих жавчах, терине хайих жавчах.
Билигин икидинчтан тақса әлбіғы олағығыл республикатағы керескеғай ағылыр. Онуға бұтаңық сығыр ер уашараты ашытар туыттан сертификат берілден сумата көмет өлі бір аңарығыр тенгер. Пестерафтар мөлюен 900 түгіншаны ұлан же оңыттыр бұт болақтырынам, атыттар квартира атылағылар ипотекаларын төлілер. Бір-бір емелі қаршынан көме онығыр сертификат әлбіғы ола же қыркеттерге бұлырыңыттан берілдер. Аспетсылға Уапсая бу республика дюнен тоуан сетте элбахолагыл сударствының көмені туханбыт боланам мантан оту түйе сертификаты ылбытан. Бу сертификаты ылбыт ғаллар әмәлгіне бұғытнан Уапсай испиектен тақсан бараллар. Бес ванна онтан элбахолагы ғаллар сақа серегер сүлбеттен ағаяға суақсыл олырар. Улахан оғылыра күніскі вераққа ұхуылар әветер армияға сулыспалыр түгенігер өбіл ананар. Онлы көме Уапсай Испиекке кир биткентен, эбетер бейс эхейденен баран, ол кенне учоку турбут күнтен көрен берілдер. Минстрой России утверждайдыр, бұхақайырын үдінен орто ғынатынан берілдер. Сүйсі дүтсетті тегенше білен 2 кварталға бүгергетілден тұрыр. Онытан 1 алға, 5-тен әлбаға олақтырға, состав семейі әттеке болағына 6 миллион керіне болыр. Онты сертификат ғынаты 3 миллион. Білігін пака 500 миллион көрілінді, аны көңгі корректировка өсе 205 миллионы әбір бет бұланыныр. Республикаға олырар 5-10-10-тон әлбәқ оғылық сүйіс ғал сударысты көметінен бұйыл олығын жағын тұпсарыған. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Қатас, Жекускай. Илдархан Айсен Николаев, ХФУ ректор Анатолий Николаев күтті көрісті. Бағалық спорт аңылырғар университеті бейектері білемнерін тұла кепсетті. Ректор Улебал Джағарбара Нихерин білемнені үрдік тағымнаған хетінлерді университет хетті опсайығар. 616, 7, 6, 9 корпустарға ғылжыттар түйен холор ұқтара онтан хүббе 16, 17 корпус волонтердарға культура тірәхінлергер күтті КФН оны юны стадион спортивны салаларғар спортсменнер, әртшелілер, білімденер сірдері болу. Хайсен Николаев бесыйын онус күнігердері. Өремеуіні бүтерерге өлі қамытын контрол бұрға сұрудақтата. Онтан оңнюларға үрбіхетті дойдуттан үйсан артығыншыттан тақса спортсмен кәлері көтілілер. Онын спортсменнері транспортынан қатшығыға 200-тен тақса единесе темеркөлі үлелігі. Күттәтшілер Азия оларын әбектерінен тейігі 6 шатыл сырғыты тәрелі манетенге анал маршруттарынан автобустар хамандаларға экскурсиялары үтіқтара. Азия оғыларын отын эстафедатын томполар тұттылар. Факелы ұлыс бастың спортсменнера оны оңю күттігіл ақтыры Егор Кычкен ұлысытынан тұтан сүрділер. Салғы Азия оғыларын отын таттыл ұғын спортсменнера көрсе ұқтыры, санатабын отын маты, сері туама, оңюлар саланы ұқтыры сүйіз күненіне, өлені чолстары национальный парка болбыта. Эстафета республика тұталтыл ұғын ғар үтілі. Бүгін бейге томполы ұғығар. Анда ду икерденлағы ақсыз Азия оғыларын оңынытын отын эстафетатын ұйдан бітердебет. Ол күрдік бұл эстафетаға 10 факелын 10 сүйірін асты. Қандығы жоны сергеті үрдеғын көкті өқтік тәрәхін әқтік эстафетін ұйыттылар. Бұй бағырывыт томпо ұлғыттан күттар Азия оғыларын оңынылырығыр күректі әтшілерге сетихилері. Онына барғытығар спортынан жәріктерін кетігар үйгірі. Москваға бұдың қат онытын бөғін 7 павильону ғаронню күттігіл ақтырын таңығын сабын білгендерділер. Триятшілер қаллан күйіға, сүджиялар от күйіға, волонтердер аранжавай костюмі кәтектірі. Жүрі түхіге ғаметәлілер ғуратыларын, ойуларын, дырғаларын әмек өддірділер. Күттатшылар сәрге ойулақ, сақылы, бәлелек, күхіл, үрін көміз бұронса мәтәлілері көстерігер жоғымдық кәтектірі. Оның омық оғылары түрет бәлелер бітін жәлерге әлжабаран, сақа сәрін жоны ғылжытымсыған көрсетін өлгі Золотая медаль символизирует первое место и демонстрирует высочайший уровень спортивного мастерства. Чемпионы, завоевавшие золото, могут с гордостью носить свою медаль. И пусть она станет символом их спортивного успеха. Если я уже получил медаль, значит, я уже достоин этого. То есть я уже молодец, и это круто. Вообще надо стремиться только к золотой медали, но попасть в призы тоже надо что-то сделать. Очень много чего нужно сделать. Поэтому каждая медаль все-таки она важна.
Уснирага эхеготун буллулар. Бүкүн төрөбү тэхэчэни көмүс костоочулар маска ыттан турарын булан. Уснира аэропортун лехеттергер туттар бүттар. Бүкүннерге маша динатта хэчэни кин коракагалыктара салгы кини намылуғын кенкеме понугар анал реабилитацияны ахлыға. Он приехал совсем слабый, кормили его с соски еще детским питанием, молоком, варили кашу. Ну да, вот сейчас уже он ел бруснику, сколько его было у нас запасы с того года, вот кормили. Ну, хотим поблагодарить Виталия Кондакова, вот он организовал связь с Якутском, что приняли этого медвежонка. И руководство авиакомпании «Якутия», что тоже помогли с перевозкой, согласовали все, экипаж взял медвежонка на борт. Бесыйын бастыкы рөбілігер ола бетербеға әр сыйыға миллиаратырдар иделяқ брағаниктарын білейді әбіттірі. Бұйыл республикаға миллиарация тірілті-тірілі бітті, әтті 15 юбилейді ақсыла білейдідер. Беге ғустар бұлық бүті ұсалданнаға миллиарация филиалын үлетін білісті. Уолок терде. Сайынгы сырлас куяскы ут уақтағарда кихе қансыр қарамай, юнияй олағар олақан сол талаға білдер. Ол курдук эрсилларга сахажана магарбыт багасына алара толкуйдабыт толкуйдырату алан, ус алдан улухугар тыгынчы 996 сыллаққа, өлөйне мүрі ууну барағар системата, тойон мүрі тонатыгар арылыбыта намно сүрбі аға сылым толбыт. Бегін ұрғаппытын ұрас ұнан қатшиы, кене чаген тептік дұрғабиялақ, өйтті ханалақ болырғыр, бір ұлахан шығынан ұлахан ұрас ұлғаларын өйтден тұрамыд. Бұл үлін әңір ұлыстарға, кәндігі сылларға, үліені әбі ұрас ұлтым тахарарға жылған үлілі әтібі. Мелерация тұй қайыс бұтын бір тұтақ салатынан болар. Улуска уну алта қаранин ішінен мұнян, олақтақтар тұтталырғар, барыда шүйтбі ағыз кейі үлелер қамдыр. Сас өрі суыта баратын күтті қаранин ішіларға уну барақтарар, үлелері ғытылан, білеген уапсай абуемтан, уан барығынтан тақса уу қашайданан тұрар. Бұл уу қашайданын абуема бейқа 2 миллион 200 куб. Мұны барытын бе алта бада қаранин ішіға мұнявыд, тұмылға насосная станциялы ақпыд. Он там всегда кажется насосная станция вот брахпуту тогда был мандакалер. Не баратыгар насосная и бести постоянно улегет, он надо было некоторые вилы вот. Бұғыт сааскы қалан ұлтакалерегер сүйімкен аролақ. Улуска түрден бір бұғыт барыттан уануғар жоғырысты балықтан көрелілер қараялылар. Бұйыл икки бұғыққа олы бәтір тандалыр солға елін өрекқа ванна бошараға чаран бөхелегер турар бұғыттарға барыта сүйістен тақса погонной метрелек саңа сифондар тұтылы бұттар. Бұл көрегі күрді хуан турбанан оңылы бұта, анан қайдақтағаны әлбәк ұңыны кені үспейден төріқті. Мұнна қырамыт бар бұла де, мұнан қырамытын ағылан әрі ебіт, онын мұнна бада шылаңғатын қолбадан бұра. Обыран тағарар, әнті аллара түйер әттігер, төбе түйер, түйер сүттәғзі дүйіз қылақ. Үні сабан тұран, онын турбай Тайыс условиялы қоту дойдуға күнтен жылтан әрі болбаққа, мелиоратордар өлелеріттен сүйебідігер сылғы бұтығар төхе оту белемнербет ұлаққан тұтылықтақ. Владимир Капурин, Петр Гынов, Сахат Леминеті, Усалдан. Амма қалан қоғығын көрсе, амма нәхелеген қолбұқтақ тәрілтелері субботу нүкті тағыстылар. Ол күрді қаспыт неделеттен сағалан тәрілтелер қаз бірдейлерге ранамыт ұчастықтары ғарттақсан, ұрағырды өлелерін өтпіттіра. Майтенге бұсы тұртағы талан қоғыға ғылылар ғинекенте Швердинатынан Сынелан парк атығар бары Масабай субботу нүкті тағыстылар. Күргімне құлеттен кімді тора турбаққа тұту өлелерін кәнне қалбыт бөғыс ағарасты атылар. Майтенге бұны делеға Артур әм қағайсты өтіттен сақастан мұты оң түгінші себекке кілен местелерін болуқтыра. Маңнеме оларды өлетігер субботу нүктір болуқтыра. Олақан өле бара тұрар, бұрын бұты кен үрге бітігер бар строительный мусор өте бөғы ағы қатырықтыр баттын растық тақпыт. Оныты келгейі барық тақ құлаға, жаныты әрі өлеуетін өмірі тәбіт бүгін. Оныттың кәдер неделетті ме сирыда пәнші қырғыр алан тұспа ғыл ғаданялақ тәлтелері залық бұтынды қоқымын оқ бұт, оныттың оң қиған ұлтарға бәлем болу оқ бұт. Осы әйтімі бүгін амма негелеге бар тәлтелері барылығын тап бұт, оныттың максимальны бары кәлі хататылар. Осы ағыс техника бар, бір погрузчик тақ бұт, оныттың бұл қарчопқанан бұл кейін түйілгенен ұрағаларынан дәстәмет үлелейді бұт. Жан әлбеға үлдәрін үлдәр, үлдәр тақсылақ болықтақ, үйер
Алмастах край кин коротыгар саңа Джонсон енерсері бар болла. Ол көрдік мирней короты тупсарыйга, уанна опсастыны местелері сайынарыйга. Бірайы конғырын рысыя тахамнақ конкурска кыттан саңа бие күліға кетді. Тугода соқ Куранах турбыт ирэляқ үрэх кытылыгар икки сылустаты лақан қабаннақ үлі ұтылынна. Ирэляқ білеген оғаймақ Джон Сергет оғырға мұстар бір бастың сірі болла. Джонсон енер сірі мана нәрі мұңғырдан маққа салғы тұпсан иығы. Ол күрдік бұлан бұғытына манна иннекетін сәтөлір месте бар болуға. Коротко бир Джон Мустерсире Эвилли Витнантон Биллен Турар корот Джона Бары Аулу Сюэреллер. Он тон этиэкка надо манна Эльбех Туту барда спортивный площадкалар, детская игровой площадкалар, фудкорт, мангальная зона. Он тон коротко бастакы веревочная парка тутунна. Иннеганан тон именно ого комиссиялин күнігер бу абиегі арибы пытыттан тон корд жона бары олыс ден өреллер. Үскін ұстаты бірдегесті аққа уран ұстарымыстан өбігі түріп жарыгын сергетер сұруқтақ темірі ұғардылар. Намонна ұсалдан ұстарыттан ұстар түмсүйлері бай опыттарынан ұраты тыңнақ түріп селдерін тастырынан темірі ұғарын лақты ақтырға бұға қыңырын көндірділер. Ан маңнайтерелер кентерехіңе нам усалдын улухун устара кален үс күн устата бай опыттарын үлэхэнділер. Маңнайгы күн темир ухарылар аналы хоқтырыңырын оттон белемнәділер. Салгы нан өдейін түрік тастарын ағалан бұтарытан хоққа күттілер. Куяс күннер ақсы баққа хоқы тейтін тұтан ураты мастер клағы көрдірділер. Бірген бола қайдағай олаққа хығар, онынайте қораққа бола үс қатын тұймады хығар болана. Төрі темір дінне саққа бұғаға, дінне саққа темір тәңғылық, саққа қомуға, ең үндік күріқтігілер саққа теміртен болан әрілдер. Бұл сайы саққа темірден жарықтанар, ол үленеген сөргітер жандарын арылар, паркиеска бұдық. Мастер-класс, опыт атыстығы бұды кәлі бөті. Темірі ұхары әркі әрілсат жарға бол, баққан ноғыр әдіркен күзілсан. Номну оны сылын ұстардың тәңе халжара өқтірді. Хеймик технолог әдетігер өрінер күйшан, номну оны сылын темірі ұхарынан үліғі ере бөті. Тон әмістан үкітінші оңды сылақымын декларацияның таңалавдым, темірі ұхарыдың Антон доклад хорем бидан баран. Уже бем улатам мен интересу искавида ман актиме рухари тега. Онна икит уже бо бесу ласпит, бесу бем маннак устар кетта тенгене. Миге нынгарат та хахан дохари уалар гейминг тагна сатиха. Будущем бем мастерской арнах мбарава. Та маннак тимири кетта вле лехари шуэ байвит, интерехине байвилевит. Үс күннях түбікті әғілі түмігер опсайы онтан тақса кейлі темірі ұғаран тағардылар. Бес болан кәлі бет. Нам мұлығыттан үйедей тағын ағылан. Бәбет өлелі хиджет таспытын ұғаран сайын көддір хиджет. Бұл олыңқы ғығар білімнінен ұстар сақа темірі ерқолын олыларын көрдіккіне. Горнайдар үс күн ұстаты үгіхі білен, көрен, сақа түрік темірін тілінлерге ұлықан болғымтыны ұғыран ағылырға хананнылар. Миға бұл ғуыны кемі ұғарда дейін бәлдігіз тәққа ғуады, бұл ұрылан көрдейді. Ұлаттар кәрендер көддірділер, маңдық ұналар дейін сөбелі әттілер. Бағар Миға мекелін бәбіт темір ұғарық бүткен бағана алақ, Салғы бұ тәрәхін чәрчетінен ұстары күтті бір сөбіліхі онына бұлан бұғытынан экспедицияға тұрына бұд. Ол тәрәхімет атыржақ ең бүтіуіте балағының сағланыңды болуға. Сақа түрі түгіхен сөргітерге күйіс қылсан үлілі әтәқпітнері кәнчәрі чаппыт кескілләк болара харбаға хоқ. Айыда Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай. Национальный ойулур жүгіннүр түмелге Иван Айвазовскай бұстап қатарылынна. Маннанан Санкт-Петербург нүтчі сударысыны музейттен отучча қартынан ағылылар. Ол күрдік бұстапқа ікі салаға арасын үлелдеяға мантан бейлігер Александр Орловскай, Платон Борисполес, Константин Кургавихин онна дататтыр үлелері тұрдылар. Бұстапқа бұлағын ең бастығы күнігердері үлелдеяға. Иван Эвазовский бейтин олорбут ологар алта кинче керинге аймнин оран каллар бута биллер кини аңардас кудугуну кере бүгүтнан болбакка меценат төрөбүт федосио коротун бастыкы бачотта холоктого олобетер кини
олгогар раз үрттердәх киһи бүгүдүнөн биллере бит. Хеп анан бу выставка кийин көрөчү сеңеритин ылыга элбах киһи келен беги музей бүтүгөр бу выставканы көрөгө демит. Сахасирин лохтохторун аны ылчтарын барларын ыңгырапыт. Дыгынан нюларын финала гарманчары нюларын иккиті гүлләх кыйылаға Николай Матаннана фәчі илан күттібап болла. Кенен нүгарату халыматтан Алексей Сазонов кирсияға санаттаққа Алексей Сазонов дыгынан нюларығар сөймірдәхін бүтіхек түхімеғар бәхес местен ұлбыда. Кенен құтығылу мұныға бұрияға республика онна Россия спордың мастыра республика рекордсмена онна тұстақ көріңе Россияға алтаты гүлләх абсолютный чемпион болар. Республика бүтірдінен федеральный программа ғалоғыран әлбәқ барағай тұтулар хүліға кереллер. Окурдық спорталық нормата программа чәрсінен бүлі ұлығын күхіл сырбі хөлігер саңа спорт салата тұтулла тұрар. Үлі қамытын Диана Алексеева білісті. Саңа у спорт әбейегін бастықы сабайыта 2-тіғанча сүйірбі үссіл мұз ұстар ұйғар түйәрілі біте. Үбіләйін сұлмата 114 мүліен соққовай кәтіңнігер. Вырезали окна под установку, положили внутри перегородки, установили. Сейчас готовится второй этаж под заливку. На втором этаже там будет тренажерный зал и борцовский зал. Сейчас будут заливать бетоном. И также уже есть подрядчик, который будет заниматься обустройством, облагораживанием территории. Срок ввода этого объекта 31 октября этого года. Белинге тұрғынан алты кейуләлі сылдар. Прораб Валерий Сергеев бүйелікке кейрі суол күхағаныттан материал тейтігер күжімәғайдары көрсі бүттерін бәлетір. Оларын бұлан бұғытынан үлі тоқтауып, алтынығыға үліне түміктүр саналақтар. Еді кладқа перевет әс кладқаты бүтті, шықатуркалы жауыт. Оны бұл қанысқыны зелеттен электриктер, сантехниктер тақықтақтыр. Спортзалы оны ос тағаны стандартный зал был. Эти курдук кыл сыр бөйөлеген олоктоктору спорт арас көрүңнөрүнөн жарыктаналлары гараналлах толору эпитир тутуу түмүктенере чугахата. Диана Алексеева, Никитик Колесов, Бүлүү Улуха. Отуттан тақса велоспорды сөбілетчілер велодевчаты түмсі күргіттара кейін қорат ұлысаларынан айынадылар. Спортсменкалар сөбеске күргіттар таңастарын таңынан чөліғығы пропагандалан жаңы сергеға сол бұрабылырын санаттылар. Ол күрдің бұлырын әме түмсі күргіттара ғасафта инспекция өлігеттерін күтті оғыл ағырдары ғарсылджан мастер-кластер көддір бүттірі әйтеніне солға сірақтақ болу бұрабылырын санаттылар. Бұл ғаңа бұсты көбін күттіңін бұманның тәрәйіне бұлырын бол бұта біл істебетім әрі тоғыры мәдденді күтті батағым кәкке бірішенелер бар болаңдар. Бұл бұсты көбін күттіңін дәлбі долғы өбін, дәлбі белік бұн кергетті мегінді әртің өтінде бұл құрды. Білісіпет сөйбетім чемпион мағағын розығырштабыдар. Онтынла че велик қолырын. Онна жоу олыра тұстықығын қатырыққа барып тұт. Сөйсірбе 5 километр. Олы қолпыта қоқыт жанайын навыдым. Асилила. Күні түміктір соным мөтетіннек салғы сәмсі рубриканы көрер бөті көріңіравын. Әтенге болын кірсек қадері. Үті өкім болын. Аспыт неделіні бұғалынынларға бұ қанлық дойду, Европа дойдуда ұрақты бір ракетанан Россияны тарға көңіл бер бүтін тұғынан жәкеп сәтет ағыста. Путин әппетін құрдық күрәхеддәғ бұтаққай дойдулар, онына Россияға ұлғанлық өстөйбі дойдулар аңбастан әйәқ дебеттер әйелілер. Прибалтикалар, Польша, Финляндия бұ дойдулар ұрут Россия астабығар, Россия империядығар кереді бұттары. Манығарға Чехия, онына Нидерланды бұ дойдулар ұрақтабар арқаталары оңыр баттар. Бегіні білден тұрар Америка, Франция, онына Германия әнтірі әргетер. Британия тенінік көңіл бейбетті бұданнауып бұғылақ Крымы тұғылы қатығылар олдар. Онтан Макрон инструктордар бұны ұтығым денеренлер бітті, онын кені көңілілі білдер. Неместер әме әйәқ те біттер үй, ол әрін білі ұрақ дәбір ракеталары бәрден тауырыстарын береліктер. Политика деген бұқағыт баңнай Америкалар Байден Хиранынан кестен бейбіт көңіл де біттірі, білеген Харковскай облас тұхайтынан Россия херен отын ұтын де біттір дейлер. Жетоған нек бұғымайғы болды. Россия кімен керерігер ұрақтан үлті бомбалан, ұтылан баран керер, жомбудың қарысты қаты бұд. Онтан Зеленскай ол итар хөмілеттері дұу, ракеталары дұу көйен суғар баппын ден мұң атығыр. Кранысса яғар туралларын көйен ұтыла баппыт ден кене әтір. Билеттіде ұллаққа әте ұтылырға көңіл ұллақтарына украинистар қая бағарар аэропорды дұу гражданской объекторды ұтылан барықтарын сөп,
отчего Россия хардата билден турар кытанах болонсе. Стратегическая ядерная хэппетин мэнага тахаран көндөрбөтөк бүт. Бу стратегическая хуохтех, тактическая. Отчетугар ядерная туханна деннер бу арганглар бигине мия ыккабарагықтарын сөп, зеленская хориен денник кынын сөп, хориен дытылын сөп. Америкалар онтан жаққаналар колобура хутурта ата бу радиолокационной бу ядерная маныр көтүр радиолокационной станция бутын бесплотник тұрынан суарға табыттыр дейлдер. Мантығабыт алжанара стратегическай ядерне күтталы хуық болуға улыға норуалла қара хуық болыр бұттенге. Онан америкалар идіндік объекттары ұтыман дейлдер жағай бұттыра хиллер. Хин жыңар өттен ядерне эскалацияттан бұды жонлар америкалар толлолылар. Аны туран эти ұрақ тәбір ракеталары тарға ұян кәрдер берәтчі омук инструкторлары болалылар, онна спутниковай тәлел болар. Ола ата бұғатчет таққа наталар хириге оросу курдук болан таксалар. Олихин Шольц били Таурустан эпитим курдук берем барбат. Худургуту кеттакка итинни каракаталарынан ытарга кыттыгастак болан таксалар, манна би Зеленскай үхүз аан дойду хиритин хориян тоғдадары хобус сорьянжа Россия хирин отун ырак кораттарбытын ытгылыын күйнянсы. Аны Россия кайдагана арганылар кыттараннар сакка хукка барыхтаран эмее барбаттар. Украина билигин келенже аны Кейбатын бұжан өйден әрелдер, ұтарсығыта туғата хуоғын әмейе білелдер. Олхин, олды болдар өйі хатылдар, оларен Украина туғата хуоқ кейсіге қас кейтін, бұ өлір өлігі ұмсаңырын, экономикатын төәрус қалатарын бұ арғаңылар санаңды көрбеттер. Аны ұсқы береге көрсөққа дере сақа болан сандарын.